Хуссар Ирыстоны абон цыппӕрдӕсӕм хатт бӕрӕг кӕнынц республикӕ хӕдбарыл куы банымадтой, уыцы бон. Дыууын ӕхсӕзӕм августы 2008 азы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазийы суверенитет фыццаг банымадта Уӕрӕсе. Абон кадджын мадзӕлтты архайы Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр йӕ сӕргъы республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло афтӕмӕй. Мадзал райдыдта кусӕг фембӕлдӕй Хуссар Ирыстоны президентимӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Раарфӕ кодта Гаглойты Аланӕн, арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Мы один народ. Мы живем по одним обычаям, по одним традициям. У нас многовековая история. Нам не надо переводчиков, разговаривая на осетинском языке. И сегодня все зависит от нас с вами, от жителей Южной Осетии, от жителей Северной Осетии. Я от души хочу вас поздравить с этим праздником и пожелать нам всем мирного неба над головой и добра и процветания. Слишком много маленький народ Южной Осетии видел горе. Поэтому началась страница радости и процветания. Иу ӕвзагӕй ныхас кӕнӕм, иу зӕдтӕм кувӕм, иу Хуыцауы бын цӕрӕм, нӕ хистӕртӕн иу ӕгъдау ныууагътой. Мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, арфӕ кӕнын, Ирыстон, Ирыстоны куыд цӕрӕм, Хуыцау ахӕм Афтӕмӕй с праздником, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд! Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан Сергей Меняйлойӕн балӕвар кодта сӕ республикӕйы стырдӕр хӕрзиуӕг Кады орден. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ бӕрӕгбонмӕ ацыдысты Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны, стӕй Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты делегацитӕ дӕр.